abantu Imana izoha ubuzima, hari abantu Imana izotabara, hari abantu Imana izogirira neza. Tera haleluya. Imana ishimwe. Narimvuze ngo Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Kandi azi ko Imana nkorera. Ariko umuntu nkanje Imana yahaye umugisha, uza n'umugende w'amaraso, ntawuhagarika ngo urahagaze, wawurabuka ubura uvuga ngo turangana. Ntabwo tungana, ntabwo tungana kweli. Naho ubona nigira intuzeye ukabona ameze ukunyene, ntabwo ari uko abandi bimeze. Nuko natahuye ikindi kintu kirenze we cyose. Amen. Amen. Nta bimenyerano ngira, imyaka tumare n'abakozi b'Imana ntituramenyerana n'umunsi n'umwe. Amen. Imana ibahezagire. Narimvuze ngo Imana ibahezagire. Suko ntomera nk'abandi, ariko narabigize biranga, numvise bitakunda. Byarase, narabishize umutima numva ntibikwigwamo. Elisa rero baramuhamagara, baramugobera kugira ngo bamugaburire. Barangije aremera. Nagamba abwire ngo kugaburira umukozi w'Imana ni ikintu gikomeye kandi cyane. Nigeze kugaburirwa ahantu hamwe mu mabanda n'umugabo umwe yari umukire. Nari nakiriwe n'umwungere wa kabiri wo muri Kayogoro yitwa Nimpaseti, yari yitabye Imana. Yesu ashimwe cyane. Umugabo umwe yitwa Murembwe, ushaka kuba mumuza abantu bava mu mabanda, yari umukire icyo gihe, usinzi ko akiri umukire. Yaratemberana njya mu ijoro kugira ngo tuzige. Amen. Umukozi w'Imana baramwinginga, muri kino gihe ntibinginga. Jewe ndakugendeye nkicara muri sari wawe, ninazi nkazi wawe, nkahamara iminota 5 10, ntuzoze kumbaza icyo mfata, ukimbaza nkihagera. Amen. Ibyo bintu byo kubanza kwiyumvira ntibiba ari byo. Yesu nzosonzeri wawe wapi. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma baramuhenda henze Elisa, gushaka kwicara umuntu 30 ahama isaha ngo mbega ngo mfatike ndahamaze isaha. Ahubwo hageze ko ngenda, nta nahantu je nicara isaha. Wapi? Nta hantu nicara isaha. Nivyo ukunda ko nicara wawe isaha. Imana ibahezagire. Baramuhenda baramugaburira. Elisa kubera bamwakiriye neza, bongera baramugaburira. Ahaciye ngo igihe cyose yahaca yarinjira bakamufata neza. Umudamu abwira umugabo, arabwira ati mugabo wanje, uyu muntu mbona yuzuye mpemu yera, mbona ari umuntu w'Imana, ndakeneye tumugaburire, ndakeneye tumwubakira inzu, tumushirema aka kantu bubatse hejuru. Nabakubakiye Elisa benage haza umuntu wiwe, ntibyari muri gahunda byo kubyubaka, gwari ku rugero wo kumufata neza. Tera haleluya. Ongera haleluya. Amufata neza. Abaza umugabo we ngo tumwubakire inzu hejuru. Inzu barayimwubakira, bahejeje kuyubaka baramubwira ngo shirayo imeza, bashirayo n'itara, Mana tugirire neza, bashirayo n'igitanda. Elisa biravye aravuga ngo uyu muntu arakwiye ikintu. Uyu muntu yateranye no Mose muri aya masengesho y'imisi 70. Imana hari ikintu ukwiye. Nagira ndakumenyeshe ko ibyo Elisa yatanze uwo munsi ntabwo ari Imana yabimubariye, yabikoze kubera yafashwe neza. Tera haleluya. Hari ibintu umukozi w'Imana yatura kubera yafashwe neza. Aravuga ngo kubera badufashe neza.
kubera badufashe neza, baturyamishije neza, batugaburiye neza, baduhaye agaciro. Nyemerera tubaheshe umugisha. Genda ubaze umudamu ikintu twokora. Mbega uragomba Imana ikora iki uyu mugoroba? Ikintu cyose wasabye Imana iraza kugitanga. Tera haleluya. Numviswe n'abantu bakeya. Imana ishimwe. Nari mvuze ngo Imana ishimwe. Tera haleluya. Ongera haleluya. Tera haleluya. Ongera haleluya. Hey! Mu bintu nakoze nijoro nasengeye ibiganza, sengera n'ururimi kugira ibintu uza kuvuga bibe automatique. Imana ikugirire neza. Imana iraza gukora ikibiriraho muri aya masengesho mu izina rya Kristo Yesu. Atuma Gehazi ngo genda umumpamagarire. Aravuga ikintu ukeneye, ariko nturatora ikintu ukeneye. Ukeneye igitenge? Ukeneye igitenge? Igitenge uwo mwicaranye kikugurira. Ndagiye kubwira Imana ikintu iza gukora ku buzima bwanje. Haleluya. Nica abantu badashoboye. Ndabwira Imana ikora ikintu kidasanzwe. Imana iraza gutanga ikintu abantu bataguha, ababyeyi bataguha, amashuri ataguha, bwenge bwawe butaguha. Tera haleluya. Ongera haleluya. Tera haleluya. Hey! Itangazo, hari imigongo Imana ihaye guheka. Itangazo, hari abantu Imana igiye kugururira akazi. Itangazo, hari abantu Imana igiye gukiza inyatsi. Itangazo, hari abantu Imana ivanyeho imivumo y'iwabo. Itangazo, hari abantu Imana igiye gukiza uburwayi budakira. Tera haleluya y'imbaraga. Ongera haleluya. Kubera ya diyabete iraza gusigara hano, kubera ya sida iraza gusigara hano. Tera haleluya. Ongera haleluya. Tera haleluya. Ongera haleluya. Tera haleluya. Ongera haleluya. Hey! Uko nyene ubyakiriye Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Narivuze ngo uko nyene ubyakiriye Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Tera haleluya. Ntabwo yavuze iby'Imana imubwiye, yakoresheje imbaraga Imana yamuhaye. Ngira nkoresha iby'Imana yavuganye naje. Yesu ashimwe cyane. N'ijambo ryo gutegeka Imana yashizemo, abagutaye baraza guhindukira, abakuburotse baraza kuburokorora mu izina rya Yesu. Imana itanze urufunguruzo rw'ikintu cyitwa mariage kuri kino gicaniro. Tera haleluya. Imana ikinguye imiryango y'akazi. Imana itanze ibyo gukora. Imana itanze ibyo gukora. Imana itanze ibyo gukora. Imana itanze ibyo gukora. Imana. Tera haleluya. Yo lebositeke. Hari ingwara zidakira bari barakwiye ko zidakira, uyu munsi ziraza gukira. Hari abantu Imana igiye guhindura ubuzi bwabo. Aba bantu ko mutanyumvishe, tega amatwi Imana ihindura ubuzima. Mwemerera unyumve Imana irahinduye ibintu. Tera haleluya. Ongera haleluya. Hey! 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 Hey!
yovumu w'imanika ai ninde yovumu w'imanika vumu ninde yovumu w'imana yahaye umugisha yovumu w'imanika vumu ninde yovumu w'imana yahaye umugisha ai kuko abizeye Imana bafite igiciro kinini ninde yovumu w'imana itavuye ninde yovumu w'imana igabiriye umugisha ninde yovumu w'imana itavuye ninde yovumu w'imana yahaye umugisha. Amen. Ndumva abahungu batatu binjiye mu mugwi w'abatinganyi, ndumva abakobwa bane binjiye mu mugwi w'abatinganyi, kandi bari mu muvumo kandi ukomeye. Mutambuke hano mbasenge. Nuko bimeze, Imana ibabohora. Tambuka mutwenge nawe Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Tera haleluya. Abantu bahuza ibitsina n'ababisangiye ngwino kuko ni Imana imbwiye, Imana ikubohora. Umviriza, Yesu ashimwe cyane. Uyu mwanya nta mwanya w'imitwenge ihari, numva ari imbaraga Imana imanuye kugira ku rugero Imana igomba kubohora abantu, kuko mugiye kubona abazimu bava mu bantu, mugiye kubona imbaraga z'Imana zimanuka. Tera haleluya. Hari abantu bagera ku 12 banywa ku rumogi byase ko baruheba, nabo bazanane nawe. Tambuka vuba, tambuka, nta wundi mwanya ndaguha. Hari n'igihe uzombona ikindi gihe giheze. Manuye ibintu bikomeye, ntabwo ari umuntu wese yapfa guhaguruka, ariko umuntu aza guhaguruka. Imana ngwino nkubwire ikintu yambwiye kuri abo bantu. Ni rya mbere ntangaje itangazo kuva repentance yagatangura. Tambuka, gira vuba, gira vuba. Imana yanje irabona kandi irakora. Tera haleluya, ongera haleluya, subira haleluya. Imana yavuganye nanjye ko hari ukubohoka kudasanzwe. Imana yavuganye nanjye ko hari ubutabazi Imana imanuye. Imana yavuganye nanjye ko hari abantu itabaye. Tera haleluya. Hey! Ntabwo murakwira kandi ntuze kuza ngo ndaza kukwakira. Ntabwo nkwakira, ntabwo nzakwakira, ntabwo nubwo ndakwakira nunaza ndahugusubiza inyuma. Tambuka. None iby'iwanyu nibyo byoroshe. Numbona uri kuravuga ndagusohora. Rabino nta desordre, niko ndakora icyo Imana imbwiye. Imana igiye kubaho umugisha, Imana igiye kubatabara. Tera haleluya. Hey! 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 Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Ibabohore cyangwa ibihorere, ibabohore cyangwa ibihorere, ibabohore cyangwa ibihorere. Abana b'Imana tera haleluya. Nuko ntaravuga ibyawe nawe ndaje. Fukama mbasenge. Zamura amaboko. Ubuhumane bwari kuri mwebwe, Imana yantumye ngo ndabavaneho. Nababwiye ngo mpagaze mu kindi kirere Elisa yahagazemo, aravuga ibintu bikemera.
de pisika lemenesi. Abakozi b'Imana mutunga ibiganza hano, naba Imana yadutumye, aba baracyakeneye Imana. Igikorwa cy'ubutinganyi cyabaye i Sodomu cyatumye Imana yonyine ubwayo imanuka, cyamanuye Imana mu ijuru. Ntabwo yatumye, yaje ari Imana Data, itumana imanuka na Yesu hamwe na Mpwemu Yera. Baca binjira kwa Aburahamu, baramubwira ngo hari igikorwa ngomba gukora Sodomu, ariko nsize ntanze umugisha. Aba bantu bagize amahirwe, imbaraga zose zari zibaboshe Imana yabihishuye, Imana yakoze uno murimo. Imana babohore, Imana batabare, Imana babohore, Imana batabare, Imana babohore, Imana batabare, Imana babohore, Imana batabare. Aba bazimu babafashe ndasenga babarekure, izi mbaraga zabafashe ndasenga zibarekure, nta mikino irimo. Numva Imana yamanutse mu kazi. Tera haleluya, ongera haleluya. Hey, hey, hey. Amen. Tera haleluya y'imbaraga, dushima Imana. Surutere haleluya y'imbaraga, Imana itabara abantu bayo. Amen. Mwebwe mwese muze gutaha mubonanye n'abajya bakozi b'Imana.